Halo semua, kenalan dan lebih tahu tentang ubur-ubur yuk. Ubur-ubur adalah hewan laut yang tubuhnya lembut dan kenyal seperti jeli. Mereka punya bentuk yang unik seperti payung atau lonceng yang bergelantung. Ubur-ubur juga punya tentakel-tentakel panjang yang menjuntai ke bawah. Ciri-ciri ubur-ubur, tubuh transparan. Tubuh ubur-ubur sebagian besar terdiri dari air, membuatnya terlihat transparan. Tentakel ubur-ubur berfungsi untuk menangkap mangsa dan melindungi diri. Habitat ubur-ubur. Ubur-ubur bisa ditemukan di semua lautan di dunia, baik di perairan hangat maupun dingin. Mereka biasanya hidup di dekat permukaan air. Kemampuan unik ubur-ubur, regenerasi. Jika tentakelnya putus, ubur-ubur bisa menumbuhkan tentakel baru berumur panjang. Beberapa jenis ubur-ubur bisa hidup sangat lama. Tidak punya otak. Ubur-ubur tidak memiliki otak, tapi mereka punya sistem saraf yang sederhana, bisa bersinar. Beberapa jenis ubur-ubur bisa mengeluarkan cahaya sendiri di dalam air, disebut bioluminescence. Kenapa harus hati-hati dengan ubur-ubur? Meskipun cantik, beberapa jenis ubur-ubur memiliki sengatan yang bisa membuat kulit kita gatal dan perih. Jadi, kalau kamu melihat ubur-ubur di laut, jangan sembarangan menyentuhnya ya. Kenapa ubur-ubur menarik? Tentakel yang panjang. Ubur-ubur punya tentakel-tentakel panjang yang menjuntai ke bawah. Tentakel ini bisa menyengat jika kita menyentuhnya, tapi jangan khawatir, tidak semua ubur-ubur menyakitkan. Bercahaya dalam gelap, beberapa jenis ubur-ubur bisa mengeluarkan cahaya sendiri di dalam air gelap. Indah sekali, ya. Tidak punya otak. Uniknya, ubur-ubur tidak punya otak. Mereka bergerak dengan mengikuti arus air. Bayangkan balon transparan yang berenang di laut. Itulah kira-kira bentuk ubur-ubur. Tubuhnya yang lembut dan kenyal itu sebenarnya terdiri dari banyak sekali air. Loh, apa yang ubur-ubur makan? Ubur-ubur suka makan hewan-hewan kecil yang hidup di laut, seperti plankton. Mereka menangkap mangsanya dengan menggunakan tentakelnya. Fakta unik tentang ubur-ubur. Ubur-ubur sangat tua. Ubur-ubur sudah ada sejak jutaan tahun yang lalu, bahkan sebelum dinosaurus. Ubur-ubur bisa menyembuhkan diri sendiri jika tentakelnya putus. Ubur-ubur bisa menumbuhkan tentakel baru. Jadi, ubur-ubur itu hewan laut yang unik dan misterius. Meskipun terlihat lembut, mereka punya kemampuan yang menarik. Ya, di mana ubur-ubur tinggal? Ubur-ubur bisa ditemukan di semua lautan di dunia. Mereka suka tinggal di dekat permukaan air. Makanan ubur-ubur.
Ubur-ubur makan hewan-hewan kecil yang hidup di laut seperti plankton. Mereka menangkap mangsanya dengan menggunakan tentakel yang beracun. Kesimpulan, ubur-ubur adalah hewan laut yang unik dan menarik. Mereka punya bentuk yang indah dan kemampuan yang istimewa. Meskipun begitu, kita tetap harus berhati-hati karena beberapa jenis ubur-ubur bisa menyengat. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa tonton terus channel ini ya. I will explain about jellyfish. Jellyfish are marine animals whose bodies are soft and elastic like jelly. They have a unique shape, like an umbrella or a hanging bell. Jellyfish also have long tentacles that hang down. Characteristics of jellyfish. Number 1. Transparent body. The jellyfish's body is mostly made of water, making it look transparent. Number 2. Tentacles. Jellyfish tentacles function to catch prey and protect themselves. Number 3. No-brain jellyfish do not have a brain, but they have a simple nervous system. Number 4. Can glow. Some types of jellyfish can emit their own light in the water, called bioluminescence. Jellyfish habitat. Jellyfish can be found in all oceans in the world, both in warm and cold waters. They usually live near the surface of the water. Jellyfish food. Jellyfish eat small animals that live in the sea, such as plankton. They catch their prey using poisonous tentacles. Why should you be careful with jellyfish? Although beautiful, some types of jellyfish have stings that can make our skin itchy and sore. So, if you see jellyfish in the sea, don't touch them carelessly. Unique abilities of jellyfish. Regeneration. If its tentacles break, jellyfish can grow new ones. Long-lived. Because some types of jellyfish can live very long. Want to know other interesting facts about jellyfish? For example, why can jellyfish glow, or how do they reproduce? Imagine a transparent balloon swimming in the sea. That's roughly what a jellyfish looks like. Its soft and supple body is actually made up of a lot of water. Why are jellyfish interesting? Long tentacles. Jellyfish have long tentacles that hang down. These tentacles can sting if we touch them, but don't worry, not all jellyfish are painful. Glow in the dark. Some types of jellyfish can emit their own light in dark water. Isn't that beautiful? No brain. Uniquely, jellyfish don't have a brain. They move by following the water current. What do jellyfish eat? Jellyfish like to eat small animals that live in the sea, such as plankton. They catch their prey using their tentacles. Interesting facts about jellyfish. Jellyfish are very old. Jellyfish have been around for millions of years, even before dinosaurs. Jellyfish can heal themselves. If their tentacles break, jellyfish can grow new ones. Where do jellyfish live? Jellyfish can be found in all oceans in the world. They like to live near the surface of the water. So, jellyfish are unique and mysterious sea animals. Conclusion. Jellyfish are unique and interesting sea animals. They have beautiful shapes and special abilities.
Even so, we still have to be careful because some types of jellyfish can sting. Thank you for watching this channel. Stay with this channel, okay? Don't forget like, comment, and subscribe.